Аԥсабара анышәҭуа иҿыхоит зегьы. Убри аамҭазы асахьаҭыхыҩцәа ршәыгақәагьы аԥшшәы рацәа аархәоит. Ааԥын арҿиара знапы алаку асахьаҭыхыҩцәа аидеиа ҿыцқәа рызцәырҵуеит, русумҭақәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Дара рҭыхымҭақәа рҿы иаадырԥшуеит Аԥсны аԥсабара иаҵоу аԥхарреи аԥшӡареи. Уи ахәаԥшҩы иҟынӡа инеирц азы ҭыхымҭацыԥхьаӡа ҷыдала иазнеиуеит. Асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа ицәырго иусумҭақәа руак аультрамаринтә шьхақәа дрыхцәажәо игәалаиршәоит иусумҭа адунеи ишабаз. Аамҭак зны Риҵа ҳаҟан, ҭагалан, ахьҭақәа анааҿалоз, ашьыжь ҳаныҩагыла, убри аҩыза ҭагылазаашьак ыҟан, Риҵа аӡи, Риҵа иҽхангылоу ашьхақәеи ажәҩани, асы хәҷык абас апудра еиԥш иаақәнаԥсан, убри аҩыза ҭагылазаашьак ыҟан, сҩызцәа сыргылеит, шәгыл, иҟоу шәымбаӡои ҳәа ианаацәылашоз, аӡы убас ицәан, убас ашьха ԥшӡан, ҭагылазаашьак ыҟан, ҳшәыгақәа ҳаманы ҳаҩны ҳцаны аҭыхра ҳалагеит, ну, етиудқәак ҟаҳҵеит, убри нас схы иархәаны сгәы убриаҟара изырцыхцыхыз, ашахь исзиагозар ҳәа кыр салагахьеит. Ну, џьара хәыҷык сацраслоит, џьара даҽакала, уажә убарҭ иахылҵыз акоуп абри. Аҿыханҵа аскульптура, аграфика, акерамика рыла ибеиан азал. Аҭааҩцәа иаҳа иалыркаауаз аусумҭақәа ирывагыланы рсахьақәа ҭырхуан. Ацәыргақәҵа ааԥынра шахьӡызгьы, иубарҭан иҿыху аԥсабара мацара шакәмыз иҟаз араҟа. Ацәыргақәҵа темак иадҳәаламызт, убри аҟнытә аҭыԥан иҟан убасгьы асахьаҭыхыҩцәа иаҳа ирзааигәоу аусумҭақәа. 2019 шықәса рзы иазгәаҳҭеит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра. Иахьатәи ацәыргақәҵа уи ашьҭахь иҟалаз раԥхьатәи цәыргақәҵоуп. Убри аҟнытә даара сгәы иахәеит ара иҿыцу асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа, аграфика, аҿыханҵа, даара ибзианы апортретқәа ржанр, апеизажқәа, аха иазгәасҭар сҭахуп, абарҭ ашықәсқәа рзы имаҷуп аҭоурыхтә жанр ҳәа ззырҳәо ацәыргақәҵақәа рҿы. Ари даҽазнык иаҳнарбоит шаҟа абас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа иахьа аҟазараҿы иҟоу атенденциақәа шаадырԥшуа. Ари ацәыргақәҵа еизнагеит ихатәроу асахьаҭыхыҩцәа реиԥш раԥхьаӡа аҟазарахь зшьаҿа ҟазҵо аҿар. Ашәыгақәа рдунеи ашҭахь иҭалаз дыруаӡәкуп Аԥшьа Ҳақԥҳа. Лара иӡырылгеит лусумҭақәа ҩба аграфика ажанр ала. Изображены женщины, близкие женщины. Может быть, они даже близнецы, я не знаю. Ну, пыталась путём монохромности, графика — это же всё-таки монохромная динамика, ритм какой-то, учитывая, что ты не используешь уже цвет, а просто вот композиция и градация от чёрного к белому, серые оттенки, и что возможно из этого вытащить. В основном, чаще всего я пишу, у меня живопись. Я очень, это, можно сказать, эксперимент. Пробный был вариант, но, учитывая, что оно много лет просто пролежало, я решила её выставить сейчас. Валери Багаҭелиа ицәыригаз иусумҭақәа аласа иалхны иҟаҵоуп. Уи ахырхарҭала мацара ауп аус шиуа. Иара иусумҭа гәыкала дахьызнеиуазы аамҭа ахьцогьы ибом. Аҟаза иусушьа атехника мариаӡам, аласа ԥшааны, ирыцқьаны ишәны ианыҟауҵалак ашьҭахь ауп аласа иазку агәырқәа рыла асахьа аизгара даналаго. Аусурагьы ус имариаӡам, абри зегьы гәырла уахысроуп. Гәырла уахысроуп. Нас еибакуеит дара. Аамҭа гоит. Мызкы, ҩымз, хымз, уи есыҽныгьы ус зуӡом, аха усҟак аамҭа гоит. Саналалогьы аамышьҭахь, асапани аӡы ршны еилаҭәаны, иақәҭәаны, нас иргьежьны, иҿаҳәаны абас идыркәымкәылоит. Ицқьам аӡы аҵухуеит, нас иурбоит, иунҭоит. Саныхәыҷыз, санду аласа иалхны аусумҭақәа ҟалҵон. Енагь убри слыдгылан, убри аҟынтә иахьагьы сгәаҟны иаанханы иоуп, бзиа избеит, абри саҿуп аусура. Ашәыгақәа рыхәмаррала иҭыху асахьақәа збарц зҭаху зегьы рзы ааԥынтәи ацәыргақәҵа аартызаауеит хәажәкыра 15-нӡа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Даvid Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.